Halo teman-teman, Massage Lovers, kembali lagi bertemu dengan channelnya Homsin Channel. Pada kesempatan kali ini saya memijat seorang pria ini, keluhannya sering batuk. Dan untuk keluhan sering batuk itu ada dua kemungkinan. Yang pertama itu karena kecapean, yang kedua karena peredaran darah tidak lancar, ada sumbatan-sumbatan di area punggung dan juga di area perut. Untuk pertama-tama ini saya lakukan pemijatan di area punggung, bertujuan untuk melancarkan peredaran darah. Karena biasanya ada peredaran darah yang tersumbat, bisa dilakukan pemijatan secara perlahan-lahan untuk melancarkan peredaran darah atau membuat sumbatan-sumbatan yang ada di tubuhnya ini bisa kendur ototnya. Ini. Pirang dina krasa watuk-watuk ngene iki. Seperti di area sini yang saya pijat ini ada gumpalan-gumpalan otot yang membuat peredaran darah tidak lancar, maka perlu dilakukan pemijatan.
kemudian dilakukan relaksasi. Dan untuk minyaknya ini diperlukan minyak yang agak hangat supaya membuat badan menjadi nyaman. Untuk selanjutnya bisa dilakukan pemijatan area perut.
teman-teman, sebelum ke area perut ini perlu dilakukan pengurutan di area dada, karena untuk keluhan batuk yang sangat batuk atau sering batuk itu di area dada ini terasa nyesek, yaitu area dada dan area leher ya. Ini terasa nyesek seperti orang yang habis putus cinta. Maka perlu dilakukan pengurutan secara lembut, dan saya sarankan untuk memakai minyak yang agak hangat supaya terasa nyaman. Juga ini perutnya agak kembung. Kalau kata nenek saya dulu itu, kalau sering batuk itu ada kaku di area perut, buat nahan batuk perlu dilakukan pengurutan sampai perutnya kendur atau tidak kaku. Sarankan jika ingin atau jika akan pijat area perut itu jangan makan dulu supaya lebih maksimal memijat area perut. Namun untuk yang saya pijat ini sepertinya dia habis makan, karena perutnya ini agak keras atau atos sih. Untuk ditekan itu agak terlalu berat.
kasih buat teman-teman yang sudah menonton video saya. Juga terima kasih sekali bagi yang sudah subscribe channel YouTube saya. Untuk yang belum, silakan subscribe, like, share jika ada manfaatnya. Piye, Bos? Wis bengi rek, kesuk ya. Kesuk ya. Jam piro ta? Kok jam 09.00 kok. Songomu kuwi ya. Jamu kecepatan kuwi. Ora. Ora jam berah kok. Jam berapa piye ta? Ini ta, rene ya. Rene ya. Cek ora. Ono kaceke ta ora? Iya kaya ben nganu ngono lho. Ben nganu piye ta? Ben ilang. Kok ora. Oke teman-teman, demikian yang dapat saya tayangkan. Semoga dapat bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video saya. Ikuti terus video saya berikutnya.